up? Kel-li di Sample Group na new video, nickname, N sta li ku nhas maltas, rapaz di Style Motherfucker, fuck that bitch, MOB. PK Banks, mais conhecido pa Costa Largo. Yeah. Nu sta li, tudo ta Kel faze lixa, kel vídeo. el sta tímidu ma Bu sei kuze uai uai. Pô, li nha Casimiro, txoma Casimiro li. Casimiro Teixeira. Agressivos, pá. Kel é nha sobrinho, Gary, el sta ku vergonha. Sta manda si mãe um grande beijo. Cá, nós ta prepara novo mixtape, MOB, volume 2. Volume 2, coming soon. Ih, sta ta ben ser mais fixe, é? Fixe é peixe. Fuck that bitch. Fuck. Doido na doido! É, até produções, é? E, Não e está ali na- tem música nova. Não está ali na This is how we United do. States! Agressivos, pá. Agressivos. This is the station! This is. Pronto, pa nha mano Lipe. Yo, nu sta junto, nigga. Agressivos, pá. Agressivos, pá. Agressivos. Agora não é, não é no estúdio, não é no estúdio, não é? Vai matar a galinha, vai matar a galinha. Casimiro! É nóis, é nóis! Tava com sorte. Pô, que luma pano. Ganha pano. Todo luta. One nation, di Sample Group. É tipo nós.